bèrdat Trabou pa Kòrsou a manda un karta pa presidente di parlamento ku e petishon pa un enkuesta parlamentario segun artíkulo 107 i 109 di nos reglamento di òrdu riba 24 yüni 2020. 24 2020, 24 yüni 2020, si nos ta kòrda, pa Trabou pa Kòrsou ta un dje páginanan skur despues di 30 di mei. Kaminda tabatin un manifestashon ku a bin kulminá den Fòrti aki na na Punda. Kaminda mi mester bisa ku kosnan bai kompletamente for di man. Ta tin destrukshonnan na vehíkulo i propiedatnan di gobièrnu i mi mester bisa ku Trabou pa Kòrsou ta kondená esaki. Loke sí pa nos ta importante ta ku despues dado momento ta tin riot team ku a wòrdu mandá riba e e manifestantenan. Anto e pregunta te awe keda si e momento ku a manda riot team aktua tabata nesesario ainda. Nos ta kòrda despues di esaki ta tin destrukshonnan den sentro siudat tambe kual tambe nos ta kondená plus kimamento di outo di polis kosnan robes. Nos sa ku Ministerio Públiko a persiguí esunnan ku a hasi esakinan i a enkarselá nan sigur sigur. Nos sa tambe ku pa loke ta trata e hóben Mutueel a wòrdu pone via korte responsabel pa henter e asuntu aki. Nos sa ku e dia ei hefe di kuerpo a buta su su funshon na disposishon di gobièrnu. 29 di yüni, un par di dia despues, Parlamento a reuní riba e tópiko aki ku e minister di Hustisia, señor Quincy Girigorie di e tempu ei. Preguntanan di ku a wòrdu hasi e dia ei. Den promé tanda el a pidi mas tempu pa kontestá, pero te awe no a bin un kontesta. Echo ta ku awe e no ta minister di hustisia mas, anto pa kolmo minister presidente di e tempu e señor Rhuggenaath tampoko no ta mas. No a keda nos nada otro ku pa medio di enkuesta parlamentario buska pa sa ken a duna e òrdu na e dia ei, kiko a pasa ku ku tur kos a mustra manera ku tabata lat pa polis por a prevení, evitá ku kos por a yega asina, anto tambe nos ke sa ku esun ku a duna e òrdu nan a duna nan segun nos leinan i proseduranan ta preskribí.